Namaskarbebhyaha Sarvesham Hardam Swagatam. Welcome you all to this Learn to Chant Sriman Narayaneeyam class. We'll start with the Prarthana Shlokas. Shuklam Bharatharau Vishnum Shashivarnam Chaturbhujam Prasannapadanam Dhyayet Sarva Vikhnopashantaye Gurur Brahma Gurur Vishnuhu Gurur Devo Maheshwaraha Guru Sakshat Parabrahma Tasmai Shri Gurave Namaha. सरस्वती नमस्तुभ्यं वरदे कामरूपिणी विद्यारंभं करिष्यामि सिद्धिर्भवतु मे सदा पीताम्बरं करविराजितशङ्खचक्रकौमोदगी सरसिजं करुणासमुद्रं राधासखायमतिसुन्दरमन्दहासं वातालयेशमनिशं हृदि भावयामि सूर्यस्पर्धिकिरीटमूर्ध्वतिलकप्रोद्भासि फालान्तरं कारुण्याकुलनेत्रमार्द्रहसितोल्लासं सुनासापुटं गण्डोद्यन्मकराभकुण्डलयुगं कण्ठोज्ज्वलत्कौस्तुभं त्वद्रूपौ वनमाल्यहारपटलश्रीवत्सदीप्रं भजे केयूराङ्गदकङ्कणोत्तममकारत्नाङ्गुलीयाङ्कितश्रीमद्बाहुचतुष्कसङ्गतगदा शङ्खारिपङ्केरुहा काञ्चित् काञ्चन काञ्चिलाञ्चितलसत्पीताम्बरालम्बिनीम् आलम्बे विमलाम्बुजद्युतिपदां मूर्तिं तवार्तिच्छिदम् सर्वेषां पुनः स्वागतम्। अथ श्रीमन्नारायणीयम् एकनवतितमं दशकं भक्तिस्वरूपवर्णनम्। अथ चतुर्थः श्लोकः। भक्तेरुत्पत्तिवृद्धि तव चरणजुषां सङ्गमेनैव पुंसाम् आसाद्ये पुण्यभाजां श्रिय इव जगति श्रीमतां सङ्गमेन तत्सङ्गो देव भूयान्मम खलु सततं तन्मुखादुन्मिषद्भिः त्वन्माहात्म्यप्रकैरैर्भवति च सुदृढा भक्तिरुद्धूतपापा भक्तेरुत्पत्तिवृद्धि तव चरणजुषां सङ्गमेनैव पुंसाम् आसाद्ये पुण्यभाजां श्रिय इव जगति श्रीमतां सङ्गमेन तत्सङ्गो देव भूयान्मम खलु सततं तन्मुखादुन्मिषद्भिः त्वन्माहात्म्यप्रकैरैर्भवति च सुदृढा भक्तिरुद्धूतपापा. So here I will tell just the prose order and then tell the meaning, and then I will go to the actual. This is the Padya form. This is the Padya form. The prose form is there. The prose form is like this. Jagati Srimadam Sangamena Sriyaha Iva Taba Charanachusham Sangamena Eva Punyabhajam Pumsam Bhaktehe Utpatti Vriddhi Asadye. He Deva Mama Khalu Satatam Tatsangaha Bhuyat Tanmukhat Unmishadbihi Twan Mahatmya Prakaraihi Uddhuta Papa Sudritha Bhaktihi Bhavaticha. So this is the prose form of that this padyam. We'll tell the meaning. Jagati in this world, Srimatam Sangamena, by association with wealthy persons. Srimatam Sangamena. Sriyaha Iva.
Just as wealth is obtained, a wealth is obtained only by association with wealthy persons, not with poor people. With wealthy persons, if you are interested in accumulating wealth, you have to get associated with wealthy people. In the same way, Tavacharana Jusham, of those who worship thy feet, Sangamena Eva, by the company alone of the people who worship thy feet, Eva, Punya Bhajam Pumsam, that is, for people with a store of good deeds, Bhaktehe Utpatti Vriddhi, the generation, Bhaktis, that is the devotions, Utpatti, that is generation, as well as Vriddhi, growth, uh, takes place only by Jusham Sangamena Iva. And also Punya Bhajam Pumsam, those who have done past good deeds, their this bhakti will be generated and it will grow. Asadhye is possible, only possible. So only with those who, if you want wealth, you associate with wealthy people. If you want bhaktis, utpatti and vriddhi, associate yourself with the people who are always devoted to your feet and praising your glories. Then only it is possible. Then, He Deva, Mama Khalu Satatam, for me always, Tatsangaha Puyat. That is, may there be such association. Tanmukhat Unmishat Bihi. That is, the which issue from their mouths. Tanmukhat Unmishat, but which issue from their mouth. Twan Mahatmya Prakarehi. That is, by the narratives of thy glories, which comes from the Tat Sangaha, that association. So from that, from there you get all these narratives of thy glories. Then Mahatmya Prakarehi, glories, narratives you get. Uddhuta Papa, that is, which erases all sins. Uddhuta Papa, Sudritha, very firm, Sudritha, Bhakti Bhavaticha, devotion arises. So here, now we are in an association like called Vasudhaiva Kutumbakam or something. So we have got so many devotees are there, and we often meet, and we have got Satsanga, that is the good association of people who are all of our are devoted to the feet of the Lord, and that is our aim. And also we sing his glories, not maybe in a personal way, but in a WhatsApp messages. You receive a lot of messages, a lot of informations about temple festivals, about good habits, about incidents. We share so many that are coming in this our group. These are all satsangam. These are all the unmishat tanmuga unmishat pihi, that tan mahatmya prakareki. So so many incidents are being messaged in this group. So by reading those, we get we will be removing our papas, and our bhakti will be growing. So that is the way to grow, and that we are doing exactly that. By meeting often, chanting on Ekadashi day and many other days, we are chanting Vishnu Sahasranamam, Aityakradiyam, so many other Lalita Sahasranamam, etc. So we are going in the right direction. So actually we are lucky to be in that group and to have this association. It will definitely improve our bhakti, and will all grow to a greater height. So this is the meaning of this. Now we will see this with thing. Bhakterut
उत्पत्तिवृद्धि तव चरणजुषां सङ्गमेनैव पुंसाम् आसाद्ये पुण्यभाजां श्रियैव जगति श्रीमतां सङ्गमेन तत्सङ्गो देवभूयान्मम खलु सततं तन्मुखादुन्मिषद्भिः त्वन्माहात्म्यप्रकारैर्भवति च सुदृढा भक्तिरुद्धूतपापा. We'll continue. Nagamani Venkatesh Bhagini. Bhaktehe. Nagamani Venkatesh Bhagini. Bhakteru. Bhaktehe. Bhaktehe. Utpatti. Utpatti. Vruddhi. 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 So here bhaktehe, that visarga is there, that is replaced by ru. So when you chant, you chant with ru only. Bhakterutpatti vruddhi. Bhakterutpatti vruddhi. Bhakterutpatti vruddhi. Note that there are all samyukta aksharas, ikta, itti, dhi. So there we are saying that you can see that how they say bhakterutpatti vruddhi. All this ditvam will come there with the tava charana jusham. Tava charana jusham. Tava charana jusham. Sangamena. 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 Eva. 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 Sangamenaiva. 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 Pumsam. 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 So here, pumsam asatye. So we have we have chanted here, pumsam, we have chanted here. Then when you come here, we cannot use masatye, we will asatye. Asadye. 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 Punyabhajam. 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 Shriyaha iva jagati. Shriyaha iva jagati. Shriyaha iva jagati. So here there is a visarga is there actually, but it has become lopa. It has been removed. There is a sandhi there. So Shriya jagati. Shriya jagati. Shriya jagati. Srimatam sangamena. Srimatam sangamena. Srimatam sangamena. These three here, when you chant here, there will be ditvam will come there. So wherever there is this thing, bhajam, Sri, Iba, Jagati, Sri, Madam, like that, ditvam will come there when you chant together. Tat sangaha. Tat sangaha. Tat sangaha. Deva bhuyat. Deva bhuyat. Deva bhuyat. Here, swangaha, that visarga is there, that will go and will become ingo will come. Tat sango deva bhuyat. Tat sango deva bhuyat. Tat sango deva bhuyat. Mama khalu satatam. Mama khalu satatam. Mama khalu satatam. Here, bhuyat mama. So, bhuyan mama. That tu will go, and when you chant, it will be bhuyan mama. Tat sango deva bhuyan mama khalu satatam. Tat sango deva bhuyan mama khalu satatam. Tat sango deva bhuyan mama khalu satatam. Tanmukhat. Tanmukhad. Tanmukhad. That is satsanga, from their mukhat, from their mouths. That tattu mukhat, it becomes tanmukhat. Unmishadbhihi. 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 So we have, there is a visarga here that we have chanted the visarga here. Then this sa will not come here. You have to chant with twa.
Tvanmahatmya. त्वन्माहात्म्य Tvanmahatmya. त्वन्माहात्म्य त्वन्माहात्म्य That is your glories, Mahatmya. Tat Mahatmya, they become Twan Mahatmya, like Tanmukha. Twan Mahatmya. Prakaraihi. प्रकारैः प्रकारैः Bhavati cha sudritham. भवति च सुदृढा भवति च सुदृढा Your prakaraihi, that visarga will go and that ir has come. So we have to chant this ir. Twan Mahatmya prakarair bhavati cha sudritham. त्वन्माहात्म्यप्रकारैर्भवति च सुदृढा त्वन्माहात्म्यप्रकारैर्भवति च सुदृढा Mahatmya. Tvanmahatmya prakarair च sudrithā. त्वन्माहात्म्यप्रकारैर्भवति भवति च सुदृढा त्वन्माहात्म्य त्वन्माहात्म्यप्रकारैर्भवति च सुदृढा Bhaktihi भक्तिः भक्तिः uddhūta pāpā. उद्धूतपापा उद्धूतपापा When you combine bhakti ruddhūta pāpā. भक्तिरुद्धूतपापा भक्तिरुद्धूतपापा Bhakterutpatti vriddhi tava charanajuषां sangamenaiva pumsāम्. भक्तेरुत्पत्तिवृद्धि तव चरणजुषां सङ्गमेनैव पुंसाम् भक्तेरुत्पत्तिवृद्धि तव चरणजुषां सङ्गमेनैव पुंसाम् Here, vriddhi is dirgha. Always you must chant this vriddhi, dirgha only you must chant. If it, vriddhi, you cannot chant because the meaning will different. Vriddhi, you should chant. Vriddhi. भक्तेरुत्पत्तिवृद्धि तव चरणजुषां सङ्गमेनैव You have पुंसाम् chant correct, ma'am. You cannot chant correctly. Bhakter utpatti vriddhi dirgha tava charana jusang. Asadye punya bhajam sriya iva jagati srimatam sangamena. आसाद्ये पुण्यभाजां श्रियैव जगति श्रीमतां सङ्गमेन आसाद्ये पुण्यभाजां श्रियैव जगति श्रीमतां सङ्गमेन Atsango deva bhuyan mama khalu satatam. तत्सङ्गो देवभूयान्मम खलु सततम् तत्सङ्गो देवभूयान्मम खलु सततम् Tanmukhadunmishadbhihi. तन्मुखादुन्मिषद्भिः तन्मुखादुन्मिषद्भिः तत्सङ्गो देवभूयान्मम खलु सततं तन्मुखादुन्मिषद्भिः. तत्सङ्गो देवभूयान्मम खलु सततं तन्मुखादुन्मिषद्भिः तत्सङ्गो देवभूयान्मम खलु सततं तन्मुखादुन्मिषद्भिः त्वन्माहात्म्यप्रकारैर्भवति च सुदृढा. त्वन्माहात्म्यप्रकारैर्भवति च सुदृढा त्वन्माहात्म्यप्रकारैर्भवति च सुदृढा भक्तिरुद्धूतपापा. भक्तिरुद्धूतपापा भक्तिरुद्धूतपापा Here, this dittam is there that we have chanted correctly. Prakarai, the dittam is there. Wherever there is dittam is there, please chant that. That is very important. And here, Jagati. This is Hraswa, and we cannot chant Jagati. The meaning will be different. Jagati, in this world.
So Iva Jagati Srimatam Sangamena. So make wherever there is Sarasva, only Sarasva, Dirgha, only Dirgha. Don't chant otherwise, because meaning also will become different. भक्तेरुत्पत्तिवृद्धि तव चरणजुषां सङ्गमेनैव पुंसाम् आसाद्ये पुण्यभाजां श्रियैव जगति श्रीमतां सङ्गमेन भक्तेरुत्पत्तिवृद्धि तव चरणजुषां सङ्गमेनैव पुंसाम् आसाद्ये पुण्यभाजां श्रियैव जगति श्रीमतां सङ्गमेन भक्तेरुत्पत्तिवृद्धि तव चरणजुषां सङ्गमेनैव पुंसाम् आसाद्ये पुण्यभाजां श्रियैव जगति श्रीमतां सङ्गमेन तत्सङ्गो देवभूयान्मम खलु सततं तन्मुखादुन्मिषद्भिः त्वन्माहात्म्यप्रकारैर्भवति च सुदृढा भक्तिरुद्धोदपापा तत्सङ्गो देवभूयान्मम खलु सततं तन्मुखादुन्मिषद्भिः त्वन्माहात्म्यप्रकारैर्भवति च सुदृढा भक्तिरुद्धूतपापा तत्सङ्गो देवभूयान्मम खलु सततं तन्मुखादुन्मिषद्भिः त्वन्माहात्म्यप्रकारैर्भवति च सुदृढा भक्तिरुद्धूतपापा Full stop. भक्तेरुत्पत्तिवृद्धि तव चरणजुषां सङ्गमेनैव पुंसाम् आसाद्ये पुण्यभाजां श्रियैव जगति श्रीमतां सङ्गमेन तत्सङ्गो देवभूयान्मम खलु सततं तन्मुखादुन्मिषद्भिः त्वन्माहात्म्यप्रकारैर्भवति च सुदृढा भक्तिरुद्धूतपापा भक्तेरुत्पत्तिवृद्धि तव चरणजुषां सङ्गमेनैव पुंसाम् आसाद्ये पुण्यभाजां श्रियैव जगति श्रीमतां सङ्गमेन तत्सङ्गो देवभूयान्मम खलु सततं तन्मुखादुन्मिषद्भिः त्वन्माहात्म्यप्रकारैर्भवति च सुदृढा भक्तिरुद्धूतपापा So that's it. धन्यवादः. कामाक्षी एकाम्बरं भगिनी भक्तेरुत्पत्तिवृद्धि तव चरणजुषां सङ्गमेनैव पुंसाम् आसाद्ये पुण्यभाजां श्रियैव जगति श्रीमतां सङ्गमेन तत्सङ्गो देवभूयान्मम खलु सततं तन्मुखादुन्मिषद्भिः त्वन्माहात्म्यप्रकारैर्भवति च सुदृढा भक्तिरुद्धूतपापा भक्तेरुत्पत्तिवृद्धि तव चरणजुषां सङ्गमेनैव पुंसाम् आसाद्ये पुण्यभाजां श्रियैव जगति श्रीमतां सङ्गमेन तत्सङ्गो देवभूयान्मम खलु सततं तन्मुखादुन्मिषद्भिः त्वन्माहात्म्यप्रकारैर्भवति च सुदृढा भक्तिरुद्धूतपापा उत्तमं गच्छामि. रेवती भगिनी रेवती
भक्तेरुत्पत्तिवृद्धि तव चरणजुषां सङ्गमेनैव पुंसाम् आसाद्ये पुण्यभाजां श्रियैव जगति श्रीमतां सङ्गमेन तत्सङ्गो देव भूयान् मम खलु सततं तन्मुखादुन्मिषद्भिः त्वन्माहात्म्यप्रहारैर्भवति च सुदृढा भक्तिरुद्धूतपापा भक्तेरुत्पत्तिवृद्धि तव चरणजुषां सङ्गमेनैव पुंसाम् आसाते पुण्यभाजां श्रियैव जगति श्रीमतां सङ्गमेन तत्सङ्गो देव भूयान् मम खलु सततं तन्मुखादुन्मिषद्भिः त्वन्माहात्म्यप्रगारैर्भवति च सुदृढा भक्तिरुद्धूतपापा. उत्तमं, गच्छामि. ललिता वी भगिनी. भक्तेरुत्पत्तिवृद्धि तव चरणजुषां सङ्गमेनैव पुंसाम् आसाद्ये पुण्यभाजां श्रिय इव जगति श्रीमतां सङ्गमेन तत्सङ्गो देव भूयान् मम खलु सततं तन्मुखादुन्मिषद्भिः त्वन्माहात्म्यप्रकारैर्भवति च सुदृढा भक्तिरुद्धूतपापा भक्तेरुत्पत्तिवृद्धि तव चरणजुषां सङ्गमेनैव पुंसाम् आसाद्ये पुण्यभाजां श्रिय इव जगति श्रीमतां सङ्गमेन तत्सङ्गो देव भूयान् मम खलु सततं तन्मुखादुन्मिषद्भिः त्वन्माहात्म्यप्रकारैर्भवति च सुदृढा भक्तिरुद्धूतपापा. उत्तमं, गच्छामि. गिरिजा भगिनी. भक्तेरुत्पत्तिवृद्धि तव चरणजुषां सङ्गमेनैव पुंसाम् आसाद्ये पुण्यभाजां श्रियैव जगति श्रीमतां सङ्गमेन तत्सङ्गो देव भूयान् मम खलु सततं तन्मुखादुन्मिषद्भिः त्वन्माहात्म्यप्रकारैर्भवति स सुदृढा भक्तिरुद्धूतपापा भक्तेरुत्पत्तिवृद्धि तव चरणजुषां सङ्गमेनैव पुंसाम् आसाद्ये पुण्यभाजां श्रियैव जगति श्रीमतां सङ्गमेन तत्सङ्गो देव भूयान् मम खलु सततं तन्मुखादुन्मिषद्भिः त्वन्माहात्म्यप्रकारैर्भवति स सुदृढा भक्तिरुद्धूतपापा. Gच्छामि. The entire meaning is, just as wealth is obtained in this world by association with wealthy persons, devotion arises and grows for people who have performed good deeds by association with thy devotees alone. O Lord, may I always have such association. That firm devotion which erases all sins arises as a result of listening to thy glories, which are sung by such devotees. So, for devotion to arise, one must have performed good deeds in past lives. This is the thing. Then go to the next sloka. Shreyo margeshu bhaktawathika bahumatir janma karmani bhuyaha gayan kshemani namanyapi tadubhayatah pradrutam pradrutatma udyadhasa kada kadachit
उद्यत्तासः कदाचित् कुहचिदपि रुदत् कापि गर्जन् प्रगायन् उन्मादीव प्रनुत्यन्नै नयि कुरु करुणा लोकबाह्यश्वरेयम् श्रेयोन्मार्गेषु भक्तावधिकबहुमतिर्जन्म कर्माणि भूयः गायन् क्षेमाणि नामान्यपि तदुभयतः प्रद्रुतं प्रद्रुतात्मा उद्यत्तासः कदाचित् कुहचिदपि रुदन् क्वापि गर्जन् प्रगायन् उन्मादीव प्रनृत्यन् अयि कुरु करुणां लोकबाह्यश्चरेयम्. So here, when you make it the prose form, Shreyon Margeshu Bhaktau Atika Bahumatihi Kshemani Janma Karmani Namani Api Puyaha Gayan Tadupayataha Pratrutam Pratrudatma Kadachit Uddhasaha Kukachit Api Rudan Kwapi Garjan Pragayan Unmadi Iva Pranrityan Lokabahyam Chareyan Ayi Karunam Kuru. That is the prose form of it. Then you see Sreyo Margeshu, among the paths leading to moksha. Sreyo Margeshu, among the paths leading to moksha. Bhaktau Atika Bahumatihi, Bhaktav Atika Bahumatihi. This Bhaktau is there, then is a Sandhi is there. Bhaktav Atika Bahumatihi. That is with preference for the path of devotion. Many margas are there. So Adhika Bahumatihi, with preference for the path of devotion. Kshemani, that is which confer good. Janma Karmani, the narrations of thy incarnations and deeds. Janma Karmani, Kshemani, Karmani, Ksheyani. Namani api, and thy names also. Namani, Namanyapi, Namanyapi. Bhuyaha Gayan, Bhuyaha Gayan, Bhuyaha Gayan. That is singing again and again, singing again and again. Tadupayataha, by both of them. That is hearing the narrations of thy incarnations and deeds and thy names and singing again and again. So, Tadupayataha, by both of them. Pradrutam, quickly, Pradrutam, quickly. Pradrutatma, that is with the mind thoroughly melting. That is mind thoroughly melting, quickly thoroughly melting. Kadachit Uddhasaha, that is Kadachit Udyadhasaha. I think it is Udyadhasaha. That is sometimes bursting out into laughter. Udyadhasaha Kadachit. Sometimes bursting out laughter. Kukachitapi Rudan, sometimes crying. Kwapi Garjan, sometimes roaring. Pragayan, or singing loudly. Pragayan. Unmadi Iva, Unmadi Iva, like a madman. Pranrityan, dancing. Lokabahyaha, that is like one who is beyond the normal conventions of the world. Lokabhagyaka. Chareyam, I shall wander, I shall wander. Ayi Karunam Kuru, O Lord, shower compassion on me. Ayi Karunam Kuru, O Lord, shower compassion on me. So that is the textual meaning of this. So we'll go to the sing. Shreyon Margeshu Bhaktavatika Bahumatir Janma Karmani Bhuyaha Gayan Kshemani Namanyapi Tadupayataha Pradrutam Pradrutatma Udyadhasa Kadachit Kukachitapi Rudan Kwapi Garjan Pragayan Unmadiva Pranrityan Ayi Guru Karuna Lokabahyascareyam. So we'll continue. Kalpagam Bhagini.
श्रेयो मार्गेषु श्रेयो मार्गेषु श्रेयो मार्गेषु भक्तावधिक भक्तावधिक बहुमतिः बहुमतिः जन्म कर्माणि जन्म कर्माणि बहुमतिर्जन्म कर्माणि बहुमतिर्जन्म कर्माणि भूयः भूयः गायन् गायन् क्षेमाणि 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 नामानि नामानि अपि अपि नामान्यपि नामान्यपि उभयतः तदुभयतः no तत् उभयतः तदुभयतः उभयतः तदुभयतः तदुपयतः तदुभयतः प्रद्रुतं प्रद्रुतात्मा प्रद्रुतात्मा उद्यद्दासः उद्यद्दासः कदाचित् कदाचित् कुहचिदपि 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 रुदन् क्वापि रुदन् क्वापि गर्जन् प्रगायन् here that unmadiva, then that was that na in has come here, and along with u it has become innu, it has become. So when you have chanted here pragayan, don't tell again do unmadiva pranrityan pranrityan ayi kuru karudam ayi kuru karunam loka bahyascareyam bahyachareyam bahyascareyam bahyachareyam श्रेयोन् मार्गेषु भक्तावतिक बहुमतिः जन्म कर्माणि भूयः श्रेयो मार्गेषु भक्तावतिक बहुमतिर्जन्म कर्माणि भूयः श्रेयो मार्गेषु भक्तावधिक बहुमतिर्जन्म कर्माणि भूयः श्रेयो मार्गेषु भक्तावधिक बहुमतिर्जन्म कर्माणि भूयः गायन् क्षेमाणि नामान्यपि गायन् क्षेमाणि नामान्यपि
तदुभयतः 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 प्रद्रुतं प्रद्रुतात्मा प्रधृतं प्रधृतात्मा प्रधृतं प्रधृतात्मा गायन् क्षेमाणि नामान्यपि तदुभयतः प्रद्रुतं प्रद्रुतात्मा गायन् क्षेमानि नामान्यपि तदुभयतः प्रधृतं प्रधृतात्मा गायन् क्षेमानि नामान्यपि तदुभयतः प्रधृतं प्रधृतात्मा उद्यत्तासः कदाचित् उद्यद्दासः कदाचित् उद्यद्दास कदाचित् कुहचिदपि रुदन् कुहचिदभिरुदन् कुहचिदभिरुदन् क्वापि गर्जन् प्रगायन् क्वापि गर्जन् प्रगायन् क्वापि गर्जन् प्रगायन् उद्यत्तासः कदाचित् कुहचिदपि रुदन् क्वापि गर्जन् प्रगायन् उद्यद्दासः कदाचित् गुहचिदपि रुदन् क्वापि गर्जन् प्रगायन् उद्यद्दास कदाचित् गुहचिदभिरुद्धन् क्वापि गर्जन् प्रगायन् उद्यत्तासः कदाचित्. There is a visarga is here, so you have to pronounce that. You have to make a juhamulya. Udyattasah kadachit. उद्यद्दासः कदाचित् उद्यद्दासः कदाचित् Kuhachitapi rudan. गुहचिदपि रुदन् कुहचिदपि रुदन् कुहचिदपि रुदन् Kwapi garjan pragayan. क्वापि गर्जन् प्रगायन् क्वापि गर्जन् प्रगायन् Udyattasah kadachit kuhachitapi rudan. Kwapi garjan pragayan. उद्यद्दासः कदाचित् गुहचिदपि रुदन् क्वापि गर्जन् प्रगायन् उद्यद्दासः कदाचित् गुहचिदपि रुदन् क्वापि गर्जन् प्रगायन् Unmadiva pranrityan. उन्मादीव प्रनृत्यन् उन्मादीव प्रनृत्यन् Ayikuru karunam. अयि कुरु करुणाम् Lokabahyascareyam. लोकबाह्यच्छरेयम् Unmadiva pranrityan ayikuru karunam lokabahyascareyam. उन्मादीव प्रनित्यन्नहि गुरुकरुणाल् लोकबाह्यच्छरेयम् उन्मादीव प्रनित्यन्नहि गुरुकरुणाल् लोकबाह्यच्छरेयम् Shreyo margeshu bhaktavathika bahumatirjanma karmani bhuyaha. Gayan kshemani namanyapi tadubhayatah pradrutam pradrutatma. श्रेयो मार्गेषु भक्तावधिक बहुमतिर्जन्म कर्माणि भूयः गायन् क्षेमानि नाम यपि तदुभयतः प्रत्रुदं प्रत्रुदात्मा श्रेयो मार्गेषु भक्तावधिक बहुमतिर्जन्म कर्माणि भूयः गायन् क्षेमानि नाम यपि तदुभयतः प्रत्रुतं प्रत्रुतात्मा Udyattasah kadachit kuhachitapi rudan kwapi garjan pragayan. Unmadiva pranrityan ayikuru karuna lokabahyascareyam. उद्यद्दासः कदाचित् कुहचिदपि रुदन् क्वापि गर्जन् प्रगायन् उन्मादीव प्रनृत्यन् नयि कुरु करुणाल् लोकबाह्यच्छरेयम्
उद्यद्धासः कदाचित् कुहचिदपि रुदन् क्वापि गर्जन् प्रगायन् उन्मादीव प्रनृत्यन् नहि कुरु करुणाल् लोकबाह्यच्छरेयम् Full stop. श्रेयो मार्गेषु भक्तावधिकबहुमतिर्जन्म कर्माणि भूयः गायन् क्षेमानि नामान् यपि तदुभयतः प्रत्रुतं प्रत्रुदात्मा उद्यद्दास कदाचित् कुहचिदपि रुदन् क्वापि गर्जन् प्रगायन् उन्मादीव प्रनृत्यन् नहि कुरु करुणाल् लोकबाह्यच्छरेयम् श्रेयो मार्गेषु भक्तावधिकबहुमतिर्जन्म कर्माणि भूयः गायन् क्षेमानि नामान्यपि तदुभयतः प्रत्रुतं प्रत्रुतात्मा उद्यद्दासः कदाचित् कुहचिदपि उदन् क्वापि गर्जन् प्रगायन् उन्मादीव प्रनृत्यन् नहि कुरु करुणाल् लोकबाह्यच्छरेयम् Uttam, Mani. Uttam. रूपकामत् भगिनी श्रेयो मार्गेषु भक्तावधिकबहुमतिर्जन्म कर्माणि भूयः गायन् क्षेमाणि नामान्यपि तदुभयतः प्रद्रुतं प्रद्रुतात्मा उद्यद्धासः कदाचित् कुहचिदपि रुदन् क्वापि गर्जन् प्रगायन् उन्मादीव प्रनृत्यन्नै कुरु करुणाल्लोकबाह्यश्चर्यम् श्रेयो मार्गेषु भक्तावधिकबहुमतिर्जन्म कर्माणि भूयः गायन् क्षेमाणि नामान्यपि तदुभयतः प्रद्रुतं प्रद्रुतात्मा उद्यद्धासः कदाचित् कुहचिदपि रुदन् क्वापि गर्जन् प्रगायन् उन्मादीव प्रनृत्यन्नै कुरु करुणाल्लोकबाह्यश्चर्यम् Pranrityan. Unmadiva pranrityan. उन्मादीव No, प्रनृत्यन् no. Pra. प्र Unmadiva pranrityan. उन्मादीव प्रनृत्यन् Pranrityan adi Guru Karuna. उन्मादीव प्रनृत्यन्नै कुरु करुणाल् Okay, Uttam. श्यामला वी भगिनी श्रेयो मार्गेषु भक्तावधिकभगुमतिर्जन्म कर्माणि भूयः गायन् क्षेमाणि नामान्यपि तदुभयतः प्रत्रुतं प्रत्रुतात्मा उद्यद्धासाः कदाचित् गुहचिदपि रुदन् क्वापि गर्जन् प्रकायन् उन्मादीव प्रनृत्यन् नहि कुरु करुणाल् लोकबाह्यश्चरेयम् श्रेयो मार्गेषु भक्तावधिकबहुमतिर्जन्म कर्माणि भूयः गायन् क्षेमाणि नामान्यपि तदुभयतः प्रद्रुतं प्रद्रुतात्मा उद्यद्धासः कदाचित् गुहचिदपि रुदन् क्वापि गर्जन् प्रगायन् उन्मादीव प्रनृत्यन् नहि कुरु करुणाल् लोकबाह्यश्चरेयम् Udyattasah kadachit. That is Jukwamuya. Udyattasah. उद्यद्दासाः No, no, कदाचित् sa is not there. Udyattasah kadachit. उद्यद्धासः कदाचित् Uttam. उद्यद्धासः कदाचित् Uttam. Acharya. उमा मुरली भगिनी श्रेयोन्मार्गेषु भक्तावधिकबहुमतिर्जन्म कर्माणि भूयः
गायन् क्षेमाणि नामान्यपि तदुभयतः प्रद्रुतं प्रद्रुतात्मा उद्यद्धासः कदाचित् कुहचिदपि रुदन् क्वापि गर्जन् प्रगायन् उन्मादीव प्रणृत्यन्नपि कुरु करुणाल्लोकबाह्यश्चरेयम् श्रेयो मार्गेषु भक्तावधिकबहुमतिर्जन्म कर्माणि भूयः गायन् क्षेमाणि नामान्यपि तदुभयतः प्रद्रुतं प्रद्रुतात्मा उद्यद्धासः कदाचित् कुहचिदपि रुदन् क्वापि गर्जन् प्रगायन् उन्मादीव प्रनृत्यन्नपि कुरु करुणाल्लोकबाह्यश्चरेयम्. Here, Udyadhasa. Udyadhasa. There is a ditvam there. Udyadhasa kadachit. Then उद्यद्धासः कदाचित् pranrityannayi. Not I think api I heard. Pranrityannayi kuru karuna. उन्मादीव प्रनृत्यन्नयि कुरु करुणाल्लोकबाह्यश्चरेयम्. सावित्री कृष्णन् भगिनी. श्रेयो मार्गेषु भक्तावधिकबहुमतेर्जन्म कर्माणि भूयः गायन् क्षेमानि नामान्यपि ततु भयतः प्रत्रुतं प्रत्रुतात्मा उद्यद्धासः कदाचिद् रुदन् क्वापि गर्जन् प्रकायन् उन्मादीव प्रनृत्यन्नयि कुरु करुणालोकपाह्यश्चरेयम् श्रेयो मार्गेषु भक्तावधिकबहुमतेर्जन्म कर्माणि भूयः गायन् क्षेमानि नामान्यपि ततु भयतः प्रत्रुतं प्रत्रुतात्मा उद्यद्धासः कदाचिदपि रुदन् क्वापि गर्जन् प्रकायन् नुन्मादीव प्रनिरुत्यन्नयि कुरु पाह्यश्चरेयम्. Don't Nunmadiva I heard, not Nunmadiva. Unmadiva only. Unmadi. Pragayan is already done there, and then Unmadiva. When you connect Pragayan Unmadiva, it will become. If you chant it together, if you're chanting together, you can chant like that. Garjan Pragayan Unmadiva Pranrityanayuguru. Like that you can chant. If you are making a yati break here, then Pragayan Unmadiva. So here meaning is preferring the path of devotion among the various paths, Sriyo Margeshu, paths of for liberation, singing continuously by Bhuyaha, Gayan, various paths of singing continuously, thy names, Namani, narrations, then that is Chemani, narrations of thy incarnations and deeds which confer good. I shall move about with my mind thoroughly melting and with devotion, thoroughly melting with devotion. Sometimes laughing, Udyathasaga, sometimes crying, Kadachit, Kuachitabirutan, sometimes roaring, Kwapi Garjan, sometimes singing loudly, Pragayan, Unmadiva, dancing like a madman, and without any regard for the normal conventions of the world. Lokabhyaschareyam. O Lord, have compassion on me. Karunam Kuru. I.e. Karunam Kuru. I shall move about in this world as if with normal conventions. That is, without any regard to normal conventions. So like that. Next we'll go to the next. Bhutanyetani bhutatmagamapi sakalam pakshimatsyan mrigadin martyan mitrani shatrūnapi yamitamadistvanmayan jnanamani त्वत्सेवायां हि सिद्धेन्मम तव कृपया भक्तिदार्ढ्यं विरागः
त्वत्तत्त्वस्यावबोधोऽपि च भुवनपदे यत्नभेदौ विनैव भूतान्येतानि भूतात्मकमपि सकलं पक्षि मत्स्यान् मृगादीन् मर्त्यान् मित्राणि शत्रूनपि यमिदमदिस्त्वन्मयान्यानमानि त्वत्सेवायां हि सिद्धेन्मम तव कृपया भक्तिदार्ढ्यं विरागः त्वत्तत्त्वं तत्त्वत्तत्त्वं स्यावबोधोऽपि च भुवनपते यत्नभेदौ विनैव त्वत्तत्त्वस्य त्वत्तत्त्वस्य avabodhopi cha. So that is, I'll tell that correct how it comes. So here, this thing is bhutani, etani bhutani. Etani bhutani, bhutan, panchabhutas are there, bhutatmakam, that is panchabhutas, that is the air, water, air, and bhumi, etc. The panchabhuta, bhutani, etani, sakalam, and Pakshimatsyan, that is I'll tell you the Pakshimatsyan, I'll tell meaning also here. Etani Bhutani, these 5 elements, earth, water, fire, air, and space. Pakshimatsyan Mrigadin, that is the birds, fish, and animals. Pakshimatsyan Mrigadin, animals. Martyan, human beings, Martyan. Mitrani, friends, and Shatrunabi, and enemies. Bhutatmakam Sakalamabi, Bhutatmakam Sakalamabi, and everything composed of the 5 elements. Composed of these 5 elements, that is Panchabhutas, air, water, fire, space, etc. Sakalamabi, Bhutatmakam Sakalamabi. Twanmayani, which are all thy forms alone. Twanmayani. Yamitamatihi, that is with concentrated mind. Yamitamatihi, with concentrated mind. Anamani, I shall salute. So all these are forms of thy alone. With concentrated mind, I shall salute. He Bhuvanapate, O Lord of the universe, Twat Sevayam Hi, by worshipping thee alone, Twat Sevayam Hi. Tava Kripaya, by thy grace, Bhakti Dardhyam, that is firmness of devotion. Tritata is also Sutritha, which is Bhakti Dardhyam, that is firmness of devotion. Viragaha, detachment. Viraga, detachment. Here, Twat Tattvasya, Twatattvasya, that is Tat, Twat, Tava, Twat, Tattvasya, Tattvasya, that is Twat Tattvasya, Avabodha ha apicha, and also the knowledge that thou art everything. Yatna bhedam vina eva, without separate efforts for each. That is, 2 things are right. By worshipping thee alone, firmness of devotion, bhaktidarthyam, viragaha, and tattattvasya avabodha. That is the knowledge that everything, that thou art everything. These 3 things without separate efforts. Yatnapedam vinaiva, mama siddhed, I shall get. Mama siddhed. This is the teaching in this. So this teaching is the
is by Kavi, the first of 9 yogis. So earlier we have seen in earlier one this thing Rishabha in Dasaka 20, that is Rishabha Yogishwara Charitavarnanam. Rishabha Yogishwara Charitavarnanam. So in that Dasaka 20, we have seen that the Rishabheshwara, he had 100 sons, among which 9 of them became yogis, and then 9 of them became great yogis. Another 9 ruled the various regions of Bharatavarsha. 9 plus 18. Then the remaining 81 sons. First was Bharata, and he was the king. He was ruling the country, whole country, and then 9 were yogis, and then 9 were ruling various parts of the country, and the rest 81 number became by their austerities, they attained Brahmanahood, and they attained moksha. So in that 9 yogis, first yogi is Kavi, and the yogis are Kavi, Hari, Antariksha, Prabuddha, Pippalayana, Avirhotra, Drumila, Kamasa, and Karabhajana. These are the 9 yogis. This first Kavi, first is Kavi, so he only told this particular thing, Sreyon Margeshu, Buddha Nidani, Buddha Bhagavati, this is thing. So here, preferring the path, I shall salute with one pointed mind, that is Yamita Matihi. The 5 elements, the birds, fish, the 5 elements, the birds, fish, animals, human beings, friends, enemies, and everything composed of the 5 elements. That is Bhutatmakamabi Sakalam. Sakalam. Looking upon them all as thy forms alone. Tvanmayani. Anamani. That is, I shall salute. By the worship of thee alone. Tvatsevayam hi. By thy grace, Tava Kripaya, attain firmness of devotion, Bhakti Darkyam, detachment, Vidagaha, and the knowledge that the whole universe is thyself alone. Tattvasya Abodha. So these 3 things, without having to make separate efforts to get each of these 3 results. Just as with each morsel of food that we take, one gets appeasement of hunger, enjoyment, and strength, all at the same time. So when you take food, you get all these 3 like that. By Tot Sevayam, Tava Kripaya, Bhaktidartyam, Vidagaha, Tottattva Sya Avabodha. These 3 things will happen. So the verses 1 to 6 in the Dashaka contain the teaching of Kavi. Up to 6, these are the teachings of Kavi, the first of the 9 yogis to Videha in the Bhagavata. This was the teaching of the Kavi, the first yogi, first of the 9 yogis. So here, Bhutanyetani Bhutatmakamapi Sakalam Pakshimatsyan Mrigadin Martyan Mitrani Shatrun Apiyamitamadis Tvanmayan Jnanamani Tvatsevayam hi siddhen mama tava kripaya Bhaktidardhyam viragaha Tvattattvasyaavabodhopi cha bhuvanapate Yatnabhedam vinaiva. Continue. Lalita Sitaraman Bhagini. Bhutani, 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 etani, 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 bhutanyetani. Bhutanyetani, Bhutanyetani, Here, inya is there. Bhutanyetani, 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 bhutatmakam, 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 api. Api, So when Api,
When you combine im and a, will become ma. Bhutatmakamapi. Bhutatmakapi, Bhutatmakapi. When we chant, we should always use this. Bhutatmakam api, we should not chant. Only with the combined thing only we should chant. Bhutatmakam api sakalam. Bhutatmakamapi sakalam, Bhutatmakamapi sakalam. Pakshimatsyan. Pakshimatsyan, Pakshimatsyan. Adin. Mrigadin, Mrigadin. Martyan. Martyan, Martyan. Prani. Mitrani, Mitrani. Shatrun. Shatrun, Shatrun. Api. Api, Api. When you chant Shatrun api. So don't break Shatrun api. Don't say like that. Shatrun api. Shatrunapi, Shatrunapi. Yamita matihi. Yamita matihi, Yamita matihi. Tvanmayani. Tvanmayani, Tvanmayani. There is a matihi, tvanmayani. That when sa is coming here, this is the visarga is going and this sakara is coming. Mayani, anamani. Anamani, Anamani. Here also that mayani, that e will go and ya will come. So mayanyanamani. Yamita madis tvanmayanyanamani. Yamita matis Tvanmayan Jnanamani. Yamita matis Tvanmayan Jnanamani. Tatsevayam hi. Tvatsevayam hi, Tvatsevayam hi. Siddhet. Siddhyet, Siddhyet. Mama. Mama, Mama. Here become that tu will go. Siddhen mama. Siddhyen Mama, Siddhyen Mama. Tava kripaya. Tava Kripaya, Tava Kripaya. Bhaktidardhyam. Bhaktidardhyam, Bhaktidardhyam. Viragaha. Viragaha, Viragaha. Here. Tvat. Tvat, Tvat. Tattvasya. Tattvasya, Tattvasya. Tattvasya. Tattvasya, Tattvasya. Good. Tattvasya avabodhaha. Avabodhaha, Avabodhaha. Apicha. Apicha, Apicha. Tattvasyaavabodhopi cha. Tvattattvasya cha, Tvattattvasya cha. Avabodhos. Tvat- Tvattattva. Tvattattvasyaavabodhopi cha. Bhuvanapate. Bhuvanapate, Bhuvanapate. Yatnabhedam. Yatnabhedam, Yatnabhedam. Vinaiva. Vinaiva, Vinaiva. Bhutanyetani bhutatmakamapi sakalam. Bhutanyetani bhutanmakamapi sakalam. Bhutanetani bhutatmakamapi sakalam. Pakshimatsyan mrigadin. Pakshimatsyan mrigadin, Pakshimatsyan mrigadin. Martyan mitrani shatrunapi. Martyan mitrani shatrunapi, Martyan mitrani shatrunapi. Yamitamatihi. Yamitamatihi, Yamitamatihi. Vanmayanyanamani. Tvanmayanyanamani, Tvanmayanyanamani. Martyan mitrani shatrunapi. Yamitamatistvannmayanyanamani. Matyan mitrani shatrunapi samitamatiस्तन्मयान्यानमानि. Matyan mitrani shatrunapi yamitamatiस्तन्मयान्यानमानि. Go slowly.
मर्त्यान् मित्राणि शत्रूनपि यमितमतिस्त्वन्मया ज्ञानमानी मर्त्यान् मित्राणि शत्रूनपि यमितमतिस्त्वन्मया ज्ञानमानि मर्त्यान् मित्राणि शत्रूनपि यमितमतिस्त्वन्मया ज्ञानमानि त्वत्सेवायां हि सिद्ध्येन्मम तव कृपया त्वत्सेवायां हि सिद्ध्येन्मम तव कृपया त्वत्सेवायां हि सिद्ध्येन्मम तव कृपया भक्तिदार्ढ्यौ विरागः भक्तिदार्ढ्यौ विरागः भक्तिदार्ढ्यौ विरागः त्वत्तत्त्वस्यावबोधोऽपि च त्वत्तत्त्वस्यावबोधोऽपि च त्वत्तत्त्वस्यावबोधोऽपि च भुवनपते यत्नभेदौ विनैव भुवनपते यत्नभेदौ विनैव भुवनपते यत्नभेदौ विनैव भूतान्येतानि भूतात्मकमपि सकलं पक्षिमत्स्यान्मृगादीन् भूतान्येतानि भूतात्मकमपि सकलं पक्षिमत्स्यान् मृगादीन् भूतान्येतानि भूतात्मकमपि सकलं पक्षिमत्स्यान् मृगादीन् मर्त्यान् मित्राणि शत्रूनपि यमितमतिस्त्वन्मया ज्ञानमानि मर्त्यान् मित्राणि शत्रूनपि यमितमतिस्वन्मया ज्ञानमानि मर्त्यान् मित्राणि शत्रूनपि यमितमतिस्त्वन्मया ज्ञानमानि त्वत्सेवायां हि सिद्ध्येन्मम तव कृपया भक्तिदार्ढ्यौ विरागः त्वत्सेवायां हि सिद्ध्येन्मम तव कृपया भक्तिदार्ढ्यौ विरागः त्वत्सेवायां हि सिद्ध्येन्मम तव कृपया भक्तिदार्ढ्यौ विरागः तत्त्वस्यावबोधोऽपि च भुवनपते यत्नभेदौ विनैव त्वत्तत्त्वस्यावबोधोऽपि च भुवनपते यत्नभेदौ विनैव त्वत्तत्तत्त्वस्यावबोधोऽपि च भुवनपते यत्नभेदौ विनैव भूतान्येतानि भूतात्मकमपि सकलं पक्षिमत्स्यान्मृगादीन् मर्त्यान् मित्राणि शत्रूनपि यमितमतिस्त्वन्मया ज्ञानमानि भूतान्येतानि भूतान्मकमपि सकलं पक्षिमृत्यान् मृगादीन् मत्यान् मित्राणि शत्रूनपि यमितमतिस्त्वन्मया ज्ञानमानि भूतान्येतानि भूतात्मकमपि सकलं पक्षिमत्स्यान् मृगादीन् मत्यान् मित्राणि शत्रूनपि यमितमतिस्त्वन्मया ज्ञानमानि त्वत्सेवायां हि सिद्ध्येन्मम तव कृपया भक्तिदार्ढ्यौ विरागः त्वत्तत्त्वस्यावबोधोऽपि च भुवनपते यत्नभेदौ विनैव तत्सेवायां हि सिद्ध्येन्मम तव कृपया भक्तिदार्ढ्यौ विरागः त्वत्तत्से त्वत्तत्त्वस्यावबोधोऽपि च भुवनपते यत्नभेदौ विनैव त्वत्सेवायां हि सिद्ध्येन्मम तव कृपया भक्तिदार्ढ्यौ विरागः त्वत्तत्त्वस्यावबोधोऽपि च भुवनपते यत्नभेदौ विनैव भूतान्येतानि भूतात्मकमपि सकलं पक्षिमत्स्यान् मृगादीन् मत्यान् मित्राणि शत्रूनपि मितमतिस्त्वन्मया ज्ञानमानि त्वत्सेवाया हि सिद्ध्येन्मम तव कृपया भक्तिदार्ढ्यौ विरागः
त्वत्स्यावबोधोऽपि च भुवनपते यत्नभेदौ विनैव भूतान्येतानि भूतात्मकमपि सकलं पक्षिमत्स्यान् मत्स्यान् मित्राणि शत्रूनपि यमितमतिस्त्वन्मया ज्ञानमानि त्वत्सेवायां हि सिद्धेन्मम तव कृपया भक्तिदार्ढ्यौ विरागः त्वत्तत्त्वस्यावबोधोऽपि च भुवनपते यत्नभेदौ विनैव Go. सुजाता लटकर भगिनी। भूतान्येतानि भूतात्मकमपि सकलं पक्षिमत्स्यान् मृगादीन् मर्त्यान् मित्राणि शत्रूनपि यमितमतिस्त्वन्मया ज्ञानमानि त्वत्सेवायां हि सिद्धेन्मम तव कृपया भक्तिदार्ढ्यं विरागः त्वत्तत्त्वस्यावबोधोऽपि च भुवनपते यत्नभेदं विनैव भूतान्येतानि भूतात्मकमपि सकलं पक्षिमत्स्यान् मृगादीन् मर्त्यान् मित्राणि शत्रूनपि यमितमतिस्त्वन्मया ज्ञानमानि त्वत्सेवायां हि सिद्धेन्मम तव कृपया भक्तिदार्ढ्यं विरागः त्वत्तत्त्वस्यावबोधोऽपि च भुवनपते यत्नभेदं विनैव Gotcha. विजयलक्ष्मी मूर्ति भगिनी। भूतान्येतानि भूतात्मकमपि सकलं पक्षिमत्स्यान् मृगादीन् मर्त्यान् मित्राणि शत्रूनपि यमितमतिस्त्वन्मया ज्ञानमानि त्वत्सेवायां हि सिद्ध्यै मम तव कृपया भक्तिर्दार्ढ्यं विरागः त्वत्तत्त्वस्यावबोधोऽपि च भुवनपते यत्नभेदौ विनैव भूतान्येतानि भूतात्मकमपि सकलं पक्षिमत्स्यान् मृगादीन् मर्त्यान् मित्राणि शत्रूनपि यमितमतिस्त्वन्मया ज्ञानमानि त्वत्सेवायां हि सिद्ध्यै मम तव कृपया भक्तिदार्ढ्यं विरागः त्वत्तत्त्वस्यावबोधोऽपि च भुवनपते यत्नभेदौ विनैव श्री उमालक्ष्मी राघवपुड़ी भगिनी। भूतान्येतानि भूतात्मकमपि सकलं पक्षिमत्स्यान् मृगादीन् मर्त्यान् मित्राणि शत्रूनपि यमितमतिस्त्वन्मया ज्ञानमानि त्वत्सेवायां हि सिद्धेन्मम तव कृपया भक्तिदार्ढ्यौ विरागः त्वत्तत्त्वस्यावबोधोऽपि च भुवनपते यत्नभेदं विनैव भूतान्येतानि भूतात्मकमपि सकलं पक्षिमत्स्यान् मृगादीन् मर्त्यान् मित्राणि शत्रूनपि यमितमतिस्त्वन्मया ज्ञानमानि त्वत्सेवायं हि सिद्धेन्मम तव कृपया भक्तिदार्ढ्यौ विरागः
त्वस्यावबोधोऽपि च भुवनपते यत्नभेदं विनैव। उत्तम. विनोदा शेट्टी भगिनी. भूतान्येतानि भूतात्मकमपि सकलं पक्षिमत्स्यान्मृगादी मर्त्यान् मित्राणि शत्रूनपि यमितमतिस्त्वन्मयान्यानमानि त्वत्सेवायां हि सिद्ध्येन्मम तव कृपया भक्तिदार्ढ्यं विरागः बोधोऽपि च भुवनपते यत्नभेदं विनैव भूतान्येतानि भूतात्मकमपि सकल पक्षिमत्स्यान् मृगादीन् मर्त्यान् मित्राणि शत्रूनपि यमितमतिस्त्वन्मयान् ज्ञानमानि त्वत्सेवायां हि सिद्धेन्मम तव कृपया भक्तिदार्ढ्यं विरागः त्वत्तत्त्वस्यावबोधोऽपि च भुवनपते यत्नभेदौ विनैव. Uttam. That's it. Continue, ma'am. महोदय. Continue, ma'am. Okay. ज्योति विजय कुमार भगिनी. भूतान्येतानि भूतात्मकमपि सकलं पक्षिमत्स्यान् मृगादीन् मर्त्यान् मित्राणि शत्रूनपि यमित मतिस्त्वन्मया ज्ञानमानि त्वत्सेवायां हि सिद्ध्येन्मम तव कृपया भक्तिदार्ढ्यौ विरागः त्वत्तत्त्वस्यावबोधोऽपि च भुवनपते यत्नभेदौ विनैव भूतान्येतानि भूतात्मकमपि सकलं पक्षिमत्स्यान् मृगादीन् मर्त्यान् मित्राणि शत्रूनपि यमितमतिस्त्वन्मया ज्ञानमानि त्वत्सेवायां हि सिद्ध्येन्मम तव कृपया भक्तिदार्ढ्यौ विरागतत्त्वस्यावबोधोऽपि च भुवनपते यत्नभेदौ विनैव. Uttam. अनुपमा भगिनी. भूतान्येतानि भूतात्मकमपि सकलं पक्षिमत्स्यान् मृगादीन् मर्त्यान् मित्राणि शत्रून् नपि यमितमतिस्त्वन्मयान्यानमानि त्वत्सेवायां हि सिद्ध्येन्मम तव कृपया भक्तिदार्ढ्यं विरागः त्वत्तत्त्वस्यावबोधोऽपि च भुवनपते यत्नभेदौ विनैव भूतान्येतानि भूतात्मकमपि सकलं पक्षिमत्स्यान् मृगादीन् मर्त्यान् मित्राणि शत्रूनपि यमितमति त्वन्मयान्यानमानि त्वत्सेवायां हि सिद्ध्येन्मम तव कृपया दार्ढ्यं विरागः त्वत्स्यावबोधोऽपि च भुवनपते यत्नभेदौ विनैव Uttam. मालिनी भगिनी.
भूतान्येतानि भूतात्मकमपि सकलं पक्षिमत्स्यान् मृगादीन् मर्त्यान् मित्राणि शत्रूनपि यमितमतिस्त्वन्मयान्यानमानि त्वत्सेवायां हि सिद्ध्येन्मम तव कृपया भक्तिदार्ढ्यौ विरागः त्वत्तत्त्वस्यावबोधोऽपि च भुवनपते यत्नभेदौ विनैव भूतान्येतानि भूतात्मकमपि सकलं पक्षिमत्स्यान् मृगादीन् मर्त्यान् मित्राणि शत्रूनपि यमितमतिस्त्वन्मयान्यानमानि त्वत्सेवायां हि सिद्ध्येन्मम तव कृपया भक्तिदार्ढ्यौ विरागः त्वत्तत्त्वस्यावबोधोऽपि च भुवनपते यत्नभेदौ विनैव उत्तमम्. लक्ष्मी सोमसुन्दरं भगिनी. भूतान्येतानि भूतात्मकमपि सकलं पक्षिमत्स्यात् ज्ञानमृगादीन् मृत्यान् मित्राणि शत्रूनपि यमितमतिस्त्वत्मयान् यानमानि त्वत्सेवायां हि सिद्ध्येन् मम तव कृपया भक्तिदार्ढ्यं विरागः त्वत्तत्त्वस्यावबोधोऽपि च भुवनपते यत्नभेदौ विनैव भूतान्येतानि भूतात्मकमपि सकलं पक्षिमत्स्यान् मृगादीन् मृत्यान् मित्राणि शत्रूनपि यमितमतिस्त्वत्मयान् यानमानि त्वत्सेवायां हि सिद्ध्येन् मम तव कृपया भक्तिदार्ढ्यं विरागः त्वत्तस्वस्यावबोधोऽपि च भुवनपते यन्नभेदौ विनैव यत्नभेदं विनैव. यत्नभेदौ विनैव. Here मर्त्यान् मित्राणि शत्रूनपि मर्त्यान्. अच्छा, मर्त्यान् मित्राणि शत्रूनपि यमिति मर्त्यान् मित्राणि शत्रूनपि यमितमतिस्त्वन्मयान् यानमानि त्वत्सेवायां हि सिद्ध्येन् मम तव कृपया भक्तिदार्ढ्यं विरागः त्वत्तत्त्वस्यावबोधोऽपि च भुवनपते यत्नभेदौ विनैव. अपि च बोधोऽपि च तत्तत्त्वस्यावबोधोऽपि च भुवनपते त्वत्तत्त्वस्यावबोधोऽपि च भुवनपते यन्नभेदौ विनैव. भेदं विनैव. ओके, यत्नभेदौ विनैव. यत्न ओके. भक्तेरुत्पत्तिवृद्धि तव चरणजुषां सङ्गमेनैव पुंसाम् आसाद्ये पुण्यभाजां त्रियैव जगति श्रीमतां सङ्गमेन तत्सङ्गो देव भूयान्मम खलु सततं तन्मुखादुन्मिषद्भिः त्वन्माहात्म्यप्रकारैर्भवति च सुदृढा भक्तिरुद्धूतपापा श्रेयोन्मार्गेषु भक्तावतिखबहुमतिर्जन्म कर्माणि भूयः गायन् क्षेमाणि नामान्यपि ततुभयतः प्रद्रुतं प्रद्रुतात्मा उद्यत्तासक्त
कदाचित् कुकचिदपि रुदन् क्वापि गर्जन् प्रगायन् उन्मादीव प्रनृत्यन्नयि कुरु करुणाल्लोकबाह्यश्चरेयम् भूतान्येतानि भूतात्मकमपि सकलं पक्षिमत्स्यान् मृगादीन् मर्त्यान् मित्राणि शत्रूनपि यमितमधिस्त्वन्मयान्यानमानी त्वत्सेवायां हि सिद्धेन्मम तव कृपया भक्तिदार्ढ्यौ विरागः त्वत्तत्त्वस्यावबोधोऽपि च भुवनपदे यत्नभेदौ विनैव. Conclude here. Om Sarve Bhavantu Sukhinah, Sarve Santu Niramayah, Sarve Bhadrani Pashyantu, Ma Kaschid Dukkha Bhag Bhavet. Om Shanti Shanti Shanti. Dhanyavadaha Punambilamaha Ram Ram Ram. So one or two messages. One is that every day for the one day Dasakam, one day one Dasakam, that series, every day we are bringing out a poster. A poster is brought out with some figures and with a particular Dasakam and also some brief write-up on that. So you can go through that and that will be useful for you to also have a feel of the particular Dasakam with the picture, etc. That is, every day you can go through that. And one more thing is that we are bringing out, Radha Bhagini is bringing out one chart where each Dashakam, it's a Vrittam is explained. Which Vrittam, then the details, number of syllables, Yati, etc. She is making, so that it will be easy for you to refer that. When you chant, you know the Vrittam, you know how many syllables will be there, where the Yati is there or not, Yati is Pada and everything, you can see that. So that will make your chanting easier. After one, you have seen about 30 odd Vrittams you have come across in this Narayaneeyam. So after some time, you'll be very easily, you say the Vrittam is Sagdara, you know, 21 syllables are there, Yati is 7, and you'll be able to chant any sloka, not necessarily Narayaneeyam sloka, any other sloka, any other composition, you'll be able to chant without difficulty, because you know where the Yati is there. And so these two things you have brought out, you can use that, and you can also give some suggestions. If good suggestions are given, we will take it up and we will improve the stick. So that finally, the chanting will be more good, and you will also enjoy the chanting, and you will have satisfaction in chanting.